Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Keén asó añár Ruáingga báiyain ókkol, baf ókkol, hás goríyoré dustó hábaf ókkol beggún bála asó bóli aññí acá gorír. Alhámdulillah, Allaye añáre bála raikké. Aññí aziya ekkán bicí guruttofúnno hotá loiyóre házir óiyi onorár muúntu. Aziyar din óilde 9 tarík Oktobor 2024, zedin néki añárár decór lussani cúru, é din yían óilde aziya. Añáráttu fottí uggúa báiyaindóttu, fottí uggúa Ruáingga zatottú ei din yíanoré monot gorá foré, zedin néki Ruáinggár lussanir din hoóiyoré. Ei din yíanor din lótiyoré Ruáinggáre noya goríyoré 2016 sálor lótiyoré zulúm gorá cúru óilde Mog Bormár. Tóile hás gorí eçé bítor aññí onoráre aziya ekkán guruttofúnno ziníc fúnaiyum, onorá ziyán néki hás goríyoré nomás, ruza, zokát, e dóronor ciz zedún asé, iín beggúnottú aró bóle afzól ham óilde, beétor ham óilde, dui gurúforé bóle milai doonnán. Tóile dui gurúforé milai doonnán nomásottú aró boro ziníc, ruzattú aró boro ziníc. Tóile eéinlla dan sódka háirat zedún bála ham asé, iín beggúnoré cámil goríyoré ziyán néki afzól ham bóli hoór, beétor ham bóli hoór, dui gurúfor dormiyanor mazé, afósor mazé hoziya fózzat yiánoré anbon ói táikke dé ítaráre milai doon hoódde óile yián bicí dhoóñr ekkán súafor ham, bicí bála ham. Tói éilla hoódde óile añára onorá e hotágan fúni saiyúm, Moulana Mizanur Raháman Adári ibáye nize hoói. নামাজের চেয়েও, রোজার চেয়েও, দান খয়রাতের চেয়েও একটা বড় এবাদত আছে, এটা কি আমি কি তোমাদের বলবো না? সাহাবারা তো অবাক, নামাজের চেয়েও বড় এবাদত, রোজার চেয়েও বড়, দানের চেয়েও বড়। قالوا بلى يا رسول الله. সাহাবারা বললেন, অবশ্যই হে নবী, হ্যাঁ, আপনি বলেন সেটা কি? বিশ্বনবী সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়াসাল্লাম বললেন, إصلاح ذات البين, বিবাদমান দুই গ্রুপকে মাঝখান দিয়ে যে মিলিয়ে দেয়া। নামাজের চেয়েও বড়, রোজার চেয়েও, সাদাকার চেয়েও বড়, মিলাইয়া দেওয়া।